өте көке уулу жеңі жоқ кестер кезінде енатадан тоғылық жетім қалып ақсыға тәйкелерін барып тұрып қалады туылып кетеді. Анан ақсыда жүргенде алдан чирақ бала шығып ошол жерден дин мектебін оқып анан ақындық өнерге баш қойып бір жолу топта кадимки Нурмолда акын менен айтыша кетет экен. Баягы топтогу эл көрүп эле капырай, мына жеңи жок бала жалмаңдаган укмуш акын экен го, Нурмолдогу үч төмөндөтүп атат деген сөз чыгат. Жеңи жок деген себеби мына эки карысынан жок көйнөгүнөн жеңин чыгарып, биягы кемселин жеңи жок экен, ошондон жеңи жок аталып калат экен. Ушуну менен Сулайманкул даткага кабар жетет. Айланайын бир жеңи жок бала Нурмолдо акынды шаштырып салды дегенде Сулайманкулдар айтат экен, эми ал сөз дегенди биз түшүнөбүз, алып келип ырдатып көрөлү деп. Ошо баланы ырдатып көрсө 15-16-17 келип калган курагы болот. Эми сөзүнүн мааниси абдан сонун, жакшы акын экен. Ошону менен балам сен магырчы болосуң деп жеңи жокту алып калган экен Сулайманкул датка. Өзү үйлөндүрүп жайландырып жеңи жокко атка конуп турган учурунда Таластан кабар барат Ташкара бийден чоң аш беребиз деп. Аксынын манаттары өзүнүн балбаны менен баатыры менен жеңи жоктой акыны менен анан келип Ташкаранын үйүнө түшүп калышат экен. Ошол жерде Эсенаман деген атактуу акын, казакта Майкөт деген акын чоңдор менен жүз башты боз үй толтурат экен. Анан жеңи жок ырдап түшкөндөн кийин Ташкара угуп эле балам ушул башка сен жарчы болосуң деп коет экен. Ошол жеңи жок жар айтып жүргөндө кабар Эсенаман Майкөткө жетет. Анан ошондо Майкөт айтат экен, ойбой Ташкара болуш, казактан аскан мен турсам, кыргызды баскан Эсенаман турса, экөөбүздү мында таштап бир жудуруктай баланы жарчы кылган мен ошо чакырыурган иттей кылып деп таарынат экен. Эми ал жаш бала жөнлүү убактылуу жарчы болуп атат десе ошол баланы көрүшүбүз керек деп анан кыскасы жеңи жокту чакыртышат экен. Жеңи жок эшиктен киргенде эле капталдан жогору отурган Эсенаман жеңи жок Майкөттү тааныгандай эле ошолордун жанына барып отурат экен. Мындай карап туруп Майкөт айтты, тойбой Ташкара, анау балаң кызыл тилин безелткен акынбы же журт курткан капырмы? Эшиктен кирип өрт алас, төрдөн келип төрт аласты дегенде Ташкара айтат экен, жанагы айтып аткан жеңи жок деген балаңар ушул деп. Анан Майкөт мындай карап туруп айтат экен, балам кабарың алай өтүп жатыр, булай өтүп жатыр, мына аштын жарсы болуп отурсаң отурган экенсиң, эми мына кыргыздан ашкан Эсенаман казакты баскан менмин. Комузуң болсо колуңа алып көйлөй олтургун, аузуңда сөзүң болсо сөйлөй олтургун, акындыгың кыйын болсо Эсенаман экөөбүздү жөйлөй олтур дейт экен. Ошондо анан жеңи жок ойлонуп, эми аталарыма учурашып ырдайын деп комузун ала коюп чертсе эле эскирип калган ортоңку кыл чарт үзүлүп калат экен. Аңгыча чөнтөгүнөн кыл алып комузунун ортосун тагайын дегенче ыза болуп отурган Эсенаман муну торпок кезинде сүзүп коеюн деп Эсенаман бун жеңи жокко карай айтып турган жери. Коямам бугана балам жеңи жок, абаңдын гана сенден кеми жок. Айылдан каламан ырчыңа көл жүрөт, алардын ал тоз кеткен оң кеби жок. Ак калпактуу кыргыздан абага айтышарга теңи жок. Эсен булгана балам жеңи жок, эсеңдина сенден кеми жок. Элде бир эликкен ырчыңа көл жүрөт, алардын эки озурган оң кеби жок. Эки жакту пендеден эсеңе кереги шер теңи жок. Кандайсың абадам жеңи жок, огартаңдын сенден кеми жок. Калктан ырчыңы көздүрөт, окалдырай берген кеби жок. Кара жакту пендеден абага кашаң айтар теңи жок. Көбөшүрү солдону адашып угайда бардың жеңи жок. Берими жок жат өскөн бир жайга бардың жеңи жок.
Бірі кедің кез бұлыты біздің байға бар қыл өзені жоқ. Қалтыру солдының адашып, ұғайда жүрдің өзені жоқ. Қадымы жоқ өзі төскін, ұшы жайда жүрдің өзені жоқ. Азу ұсысу тамат бірет біздің байға жүрдің өзені жоқ. Құрғың солы қаратал, Құраның айтшың өзені жоқ. Уайым тартсаң ұңадыңдың ұшы сұрарың айтшы өзені жоқ. Азыре тарман арсыңдың ұғарың айтшы өзені жоқ. Алтатан солы қаратал, Қарбағың айтшың өзені жоқ. Ақсыға қашып таластан барғаның айтшы өзені жоқ. Қал жерден өбірген өгөп қордуғы обадым арманың айтшы өзені жоқ. Қабалтан мендан өбілемін, білсемден ашкерең айтпа өзіремін. Қақсылықтарыла қылдып, барға да көйден оған қолып, айттырып жатып берген үйрал екі чапын ұнар қолып. Өбіліп албадам өзені жоқ, О біздің илабдан өмар болып, Атқа мені өшан қылдып, Айдай жүсін өзар қылдып, Аш менен тойлыңырда саңа балам алтының өші бұғар болып. Емұндан мұрылы бет алы, Бабадам көрдің белен көгөзімді, Ұлың күчіде барынан, Ұламада білікте ұқтың белен өсөзімді, Ұғылек болсың өсөзімді, Көрелек болсын көгөзімді, Кереметімдің өгөр балбалам келтірді бүгін өгесіңді. Қошын есен аман өес қатын, Ел қылырған өгек сатын, Қошын апас өгүш қатын, Қош көбі көй өтіл қатын. Ақын болсын өжөп бер, Қобалам айтайын сөздің өгі батын, Ақындығың жоқ болсын ада болсын өзіңдатын. Қарғыма қадам ұңардым, Құбылым азама тілім ұғардым. Айықпайым дейсем өйтінге мен ажыдардың ұзармын. Құнан үш қош ойменен өген тадас, Өз атан қанабынтан өлгін жер. Көбік төв жатын өш оғылуаным өкіріп туған өгімгін жер. Өрүші жай кең талас барам өмірің өсіп өңгін жер. Қатқа қаздана өшіп кел, қайрылып сол қоң өгөшіп кел. Қарызыға адам әнен өзір қаған, жаштары жағындады өңірдаған. Қыз келін ойын баштағы құрдаған, мұна құшчу сары өбістін ел. Құбадан бір өнін әдің өңел болбой, Өбірінің жерің өзер болбой. Жас жүрегің өзалтанып, Жалғыз башың өғалтарып, Тек салыша келгенде бұдан тең тұшқа сөзің өтен болбой. Есіңді жиып өйелің тап, Езел кітала сөзерің тап, Турасын айтсам мен саға бұдан туған бүгешің өген болбой. Барғандардан өге ұқтым, Бадам баяныңдың өмен ұқтым, Бақылда қана көрі өлсенің барқынды білбей төде ұқтым. Қаттағандан өге ұқтым, Оға барыңдың өмен ұқтым, Қалдаста қана көрі өлсенің қадырың білбей төде ұқтым. Мұна қалқарада бұл арқ білген, Оған ташқарың ұқабылан. Қалқың мұндан ұбылбасы балам қайрат айтып ұна қыдам. Сөйлім бар өтілімді балам сөзден қантип ұй жаңыдам. Қабылансаң ұң айтқанды ұғайра келгін ұталасқа. Өлсің ұйлап өгөмөч балам өзір тұңдан ұң адашпа. Жалдыратып өзіңді жат елдің көсін ұғаратпа. Қайрылып келсің ұғадырлып, Қалқында сенің өсіп өйбі. Қарадамана жоғылсы, Қапілет жерден ұдығылсы,
Kangdıgan elden akmakta bir katın dintiliğin öti baby. Kayratın aytarı düşü jok, babadam kaygırıp sögün öbü baby. Kentime elgene koşulsan, babadan tek düştarı senin açı baby. Temin işken çoğu olsa, teksiz yerden doğu olsa, kentigen elden akmakta bir tentek dintiliğin öti baby. Kendigin aytar kişim yok olan tel verip sövdüğün öbü baby. Emin ölçü güçkene çöp olsa, gözün göz adan kodu olsa, göm gökün salıp sen için özögünü söyleyeceksin kim? Özögündü o dert çalsa, babadan öpkü çabar o baksın kim? Karşılaşkana çöp olsa, kaybana cadan kodu olsa, hayrat aytıp sen için karan bulur olacaksın kim? Kavurgandı darp çazı balım karada şarayı baksın kim? Tükü can karıştına Osman Bek, al bir cam sakıra kocakşı dek. Hacının oğlunu Sulayman, al bir adaman çalış o bakşı dek. Bir kıyadını karması, o boy bir beken o cindi dek. Cindi de olsa başkarı boşa kaksını diçin ö bildi dek. Kadı bektin ö beş torpuk, kadar ayl dağın o aşk ortuk. Torpuk tulu kan ö süs baby, nurun tukun dungu üs baby. Baktısız bulu bu cat elde, başına kaygın ö tüş baby. Aysız karana tüm bulsu, ada toprağın o gün bulsu. Adaşı bölsün o meyli de, artından kişin o isteydi. Karın babadan cengi yoktu bir tavız baysın o isteydi. O gayrılıp kaçan o tavasın, o kaldaygan tada soğuk oluştu. Halk kadırla bu sıylakan, buna kan taşkaran o buluştu. Emi cahim eskilin o bir kısık, cainap doğdulu gay çıkart. Tat verip çukulu darışsa, adegen cerden o tay çıkart. Samandarın o kızısa, Kasım gülü o at çıkart. Sayrak anesen tilinden badam sabak sabak o kat çıkart. Yemi cengi çok kolgun o tiydi dep, Kesekken günün aytkanın, Yerdin barın o süydü dep, Arttan uşağı bulbosun, Uşağı ak cedilen o güydü dep, Kargaday bulgun o balanı, O karga desen o aldı dep, Kışık sınganı nemeni, O bir süydü pe saldı dep, Yetkilen gülü kesen o şecengi çok zetpe kaldı dep. Ne bana margıydı da gargıyı gülüp, aldım ki de kutumu bülüp, adım bu cevide de sürünüp, arkınma kelle de yol bergin, akınmay kötü türlüğüne, hazır turlu ve kol bergin, yergi de yergi oyu gülüp, yedik pey kutum evi gülüp, yeniş tüzerde de sürünüp, Yese kengelle töylot bergin, yesin bay kötü türlinge, yemi turlu ve kol bergin, gülpön gülpön öylü gülüp, gülüp töylotun elü gülüp, güdürdü yerde de sürünüp, gülüp kengelle töylot bergin, gülpön bay kötü türlinge, günü kör bulmaya kol bergin, kol bergü kocuğu takmazlar, kirlin kuşu de cengi yok, komadından ye başı içi, dildin kuşu de cengi yok, koşu baysa meşali hat, dildin kuşu de cengi yok, bana ben darçasız buldum be hurdunum, daratız buldum be buldunum, tadık bay solgu solgu saldırgan, tamamı buldum bu durgundum, kirin bay götün altında, fikirin din o ondokun, şişesiz buldum bu varaktım, nömesiz buldum bu daraktım, çabuk tak kokun bu uçurgan, çalgındı buldum bu kanattım, esin de bir yolu kaldı,
Есе кең айтады сабақтым, Аласыз бұдымы жұмтымның, Артуғыз бұдымы мүлтімнің, Аламан сендей балдарды, Айдап тұтты де құчымың, Торусыз бұдымы жұлқымның, Торғойыз бұдымы мүлтімнің, Топылдың сендей балдарды, Топтың айдап құчымың, Бүкілгі бұдымы мүлтімнің, Ben sende yuvarlardı, o şu günde de tuttu de uçumum. Parlıydan arzıyor cügürü, arıştı benden o geleyin. Yay çok damsa o gülüktü, yanıma kaydalı tengeyin. Ait kanı men o cüktür, hazır gezegü vereyin. Saldırıp kör cörgün kıkada sanatın de o gülüyün.